Dar arnam, duk arnam, ser me arnam, nihang recho, nihang recho, thek un-e, ri un-e, puna pe pusur kali, thar kali, an kali, an tapa tapa tapa, ni kan sek kan ajang kusim. Abdhang nangse Karbi jutang rai koma mai pen nangse nangchat chumbo lo, chat chumbo lo, chat chumbo lo, chat chumbo lo, aphan recho aphan nangse. Brek akangthin kelong ni aphan nangse jakong pi no, orang pi no, bidi suri nangthan noi nangse. Eme aphan recho aphan mele thot, chole thot, mele suri chok suri, me hajar chok hajar. Me arnam abdhak. Ti punat de, hakir ako. Aro ajeng tam tuli he lang pen de. De, arnam. Sar lo ko duan dopat along arnam teram sar nang de ho. Arnam. Nihang recho, nihang recho, thek un-e, ri un-e, puna pe pusur kali, thar kali, an kali, an tapa tapa tapa, ni aphan nangse. Karbi jutang rai koma mai pen nangse chat chumbo lo, chat chumbo lo, kan si nangse. Abdhak la kemi aphan recho aphan mele lo, lam mele lam achu, lam achak, lam aro, lam achek, lam aro, lam achor, lam long, lam along, lam nangse, lam le, me chodam, me lasi yo nang, abdhak nang, nang, nangse, abdhak nang. Nana lam lo dei, nana kilo dei, nana tomo dei, nana timi dei, ladak pada, ladak pani, ningkan sek pusi, ningkan ajang pusi, nana lam ante, nana ki ante, aju puthi recho, aju puthi recho. Sirimrai. Abang pare. Alo mo bat talo la. Yo ante nang mun melo, kan melo tame nangpo alo, nangthek alo, nangkan si nangmun si dolang. Dei, nangpo alo, nangthek alo. Lasi yo nang. Nangji nang her nangji, mut me nangji, bukan me nangji. Ili duri hepa duri, khende duri hepa duri. Aputhak lasi yo, ili longle hepa longle. Lasi keme nangthan nangji, kechok nangthan nangji pusi pini arni pini adak. Netum rat pen, det pen, kethe pen, keding pen, Karbi Jutang Raikom Amei pen netum lasi nangchat chun thanvek nangji. Keme kechok nangthan nangji. Yo, ahiju jengher, don atum, rap atum. Yo, sarthe sarmatpo atum, mepik yo. Aphan ta rengchupik yo. Lake bungdak he. Karbi kemipin ni ko news bang. Media. Oh, pherangke. Atim, abutung atum. Nelitum dak Volongkom Aji along isi la Karbi anima aputhak pachethangji aphansi nelitum isi jaimek denglo. Laso jaimek along ke aningkanvang ta nelitum klemver. Lasi penang aningkan abang ke dak Volongkom Aji ta ingdeng hini lo, mane lason Karbi Jutang Raikom Amei mahang kethek arni ketalon. Lasi Karbi Jutang Raikom Amei keseng nangkok aputhak ke alamthe ke lapu helo. Nelitum chemathadun non uve kimi atum kosonsi ilitum ta nim ahormu kechirimvet, Karbi anim kachirimvet kethekji ma, laso along nelitum ta pangrumdunte rat aphan thedung thedung pine varsai keklem thekji akam japon thekji bon pusi nelitum ta Karbi anim kepangrumji aphansi nelitum ta Jutang Raikom Amei ta seng-iklo. Lapen penang an ke nelitum ingdeng 11 anlo Karbi Jutang Raikom Amei amahang kethek arni. Ako laso angbong pen nelitum matha pen mane isi hini ang ajai mek enpon nang pu. Laso ajai mek along abangke nelitum kechengsi lo hala Rongketong Arani pu isi enpon nang. Rongketong Arani si klempon chenglo. Lake kechengsi Joysing Doloi alongsi klemlo. Laso Rongketong Arani ke lapen Diphu Club lapen Diphu hala Govt Boys along, anpen ingdeng phli arni ke Volongkom Aji alongsi nelitum klemponlo. Seta penang abangke nelitum Rongketong Arani abangke klempon un-edetlo. Mane KCS atum aphanta ilitum kadokave kacherap kachethu do, anpen nelitum ta kerung kerek pen chenglok katur adu pusi nelitum Rongketong Arani abangke klempon thekthedetlo. Lasi Jutang Raikom amahang kethek arni ansi nelitum talon thekchotlo. Nelitum kematha dam abangke ilitum ta bang bang atum ason ra nim isi dote Karbi akhei ta asap o me jibon pu lason kematha pensi nelitum ta Jutang Raikom Amei pu asong chesengdetlo. Nelitum ako Jutang Raikom ta ahavar ta hedi lasi pajo pajo pensi klembomlo. La havar hedi isi abangke lama ke constituency awai si sengbomlo. Singhason ta dolo, dak Langpher aro ta dolo, pen Phuloni aro do, pen Dokmoka aro do. Dokmoka mane la koson la Mahamaya lo. Lasi anpen hala Korkanthi la an ansi nelitum ta seng thekchotlang. Ta West Karbi Anglong ke nelitum pangdang dam un-e lang, klem damde lang. Si non abangke lapusi dambom, si klembom. Lason lo je nelitum kematha apot ke pangdang ponji puke kematha ke dolo. Sitame apor ahutsi klempon thekpo lake abangke. Lasi along along abangke la kesengji aphan ta nanghangbom he. Seta laso sengdam tong thekthelang kisuman along ke. Mane apor ta non kedam kevang alam ta do, lahai amatsi dam-o thekthelang. Lasi non amat ke nelitum Jutang Raikom kematha ke lalo. Madu nade KCS atum aphan le pine hampar kori dun kali kacherapdunji aphansi nelitum ke kematha. Mane jutang ahormu ta do-an sitame pangchulim nangji. Lasi jutang along isi abangke dhorom pen a-religion kedokok, kacherap dokok. Abang sitame halatum abang ake cherap abangke alam ulailedetlo, sitame nelitum abangke la dhorom alam ta hedi ahin ala abangsi keklem la. Lasi je, amen ke jutang pusitame halatum aphan ke nelitum mide patora dunji, pini dunji lahai kali, cherap dunji pu abang. Pini ladak Volongkom Aji along klam along media atum nelitum along kevang ke nangtum aphan nangchorolo. Lasi neli henlo ningkan aseng ningkan ajang Karbi Raikom Amei along akurusar nelitum Diphu pensi kevanglo. Hemphu Mukrang Rasinja abang kurusar neli henlo Joron Sing Teron. Lasi pini vomut vokan ke mesen aput ari than thili charchung charchak arnam anta aput ari ta mesen sirimri tirimri lapen vomut vokan angthin anta angphor anta mesen ingchukling se do. Lasi ilitum ansose bor-ipon pulote ilitum Karbi Jutang Raikom atum kecherai, tar mane kekom, ilitum la ansose la ilitum ajutang jubat kepathe, kepathek, kepaman, kepaphi ansi kepachan nangji aphansi ilitum kebor-i nangji. Lasi aron ban asi karkli ke ilitum henlo acho kangthirjirlo, lasi ilitum ansose bor-i nang alang. Lasi nelihin pen kipuji ke, la ilitum angbong setame ining isivet, ingthin isivet, anose abitung dochom, nanglitum le media abitung pu asonsi, nelitum kurusar atum anta, kurusar abitung ason dosi bidi sore pirthe chethan nangji, lam lun tomo tumi anta kethek nangji aphan ilitum Karbi jutang jubat pirthe ilitum kepachan nangji pulote ilitum cheraivek nangji. Lasi arongtin, alongtin setame ilitum aningkan esek pen ta klem nangpo, lapensi klembomlo nelitum penang an aningkan anke ningkan 11 anke plenglo. Lasi la ningkan 11 kepleng anke nelitum la pini an anke la Volongkom Aji along klam along klemlong pen la kurusar kedo-an bangpho Karbi kurpho kurusar anta aning arong aning aje aning kangsam ason dosi ansose la nelitum aphan nangkepudun chokche lele pu atum ta nelitum along vang pen chingki rapet pen ansose klem rapet dam rapet bidi sore nelitum aphan ta nelitum chokche lele do tahai, la nangkethanji aphansi nelitum choningri parpiklo. Lasi nelihin pen ke vomut vokan nangthan-etlo, ningkan esek ningkan ajang keme jakong horang pirthe ilitum Hemprek alam aputhak pen chenglok angton longri longpat keklar keme kelong nangji ansose ilitum ining isivet vete ilitum kam jam chunche. Lasi nelihin pen la-ansi media abitung atum aphan choro parpiklo, neli lam thanlok apot kardom, choro parpiklo. PPS, Hemphu Mukrang Rasinja, Jomna, Kongjuk, Ruire, Inglong Sarpo, Langroi Sarpo, Longlai Sarpo, lahan asese nelitum karkilo, aput ari enpon, mesen, klarsap, klar-et si do, ingthirjir pen klem, amatsi vomut vokan ta mesen. Lasi neli la-ansi than-ik thek chotlo, kardom. Bhare Hempi istimarpo, lapi pijo pen ke karkli adhorom do-an atum non amat ke Bharat swadhin longdet pen sitame non anta a-list avelang, mane lason adhorom pu. Lasi karkli adhorom, Karbi adhorom pu hongbidhan along papass-ji aphansi nelitum non bedak pen chesong ponpo, hadak anta MP MLA atum aphan choningrisi hadak anta nangpapass piji aphansi nelitum jutang ahin pen, la jutang rako ahin pen choningrilo. Lasi nelitum klemji pen pachunji, non neli kai le un-e ta osomar akai unji, osomar akai un-e ta isumar akai ta klemji, nelitum la klem pamekaji, la non amat ta isi a la lun chohang punoi, school a-form le fill up punoi, college a-form le fill up punoi, ladak Hindu chetok nangkok, Christian chetok nangkok, kopilone chetok nangkok, nelitum adhorom non ta chetok longlelang non puta, lasi laso chetok longji aphan hongbidhan along latum ta karkli adhorom latum ta pu papass long nangji. Lasi lason thakthak dhoromso aphan kangthur aphan longdun nangji nelitum ta. Non amat ke langdam pulote Christian aphan pilo, Sikhs aphan pilo, Buddhist aphan pilo, lason Muslim atum aphan pilo, lasi lason thakthak nelitum ta longdun nangji pusi nelitum dak pen karjapon, lasi Karbi akhei do-an ta nangcherapdun nangpo pusi nelitum kadokave aphan ta choningrilo. Lapen arongtin sitame la apirthe tin sitame laso ajutang kepachanji aphan nelitum bor-ipon lomla non ta, lasi kevangjilang sita itum klempon pamekaji, lapen ilitum mo aphi jutang ahormu la methang akhei kopipi ahormu ne kangboji dopiklo, lasi lahai ko chihumri thu nangji, lahai arongtin ta dolap nangji si nelitum ahin pen ke CM akhei na choningrilo. Anpen ethe abangke pining abangke rong ketongbi bidetlo, kedamtang ke rong ketongbilo ningkan phli an ke, pining abangke lapu Karbi Youth Festival atum ta non kedamtang 50 years kechok pukoklo, latum ta la kirung kerek son pine siksaklo, netum ke dak kengdong dang edong ta dokok amatsi netum labang un-elo si, si karkli ansi klemchotlo pining abangke. Than thili chepame, lasi kadokave media kehai atum aphan ta nelitum ahin ta choningrilo, la ansose nangpachethang thek apot kardom, ansose nanglitum aphan ta pachethang nang, lasi anvet neli lamthe ke. Nanglitum aphan ta ansose international anta pachethang nang, nanglitum ni media ta ansose nanglitum aphan ta hirjume pilo itum Jutang Raikom Amei ahin pen. Neli men ke Sri Rubising Tokbi, neli Langpher Jutang Raikom Amei alongsi neli non chunbang arpu klemlo. Lasi nelitum akemang abangke CM kehai aphan ta nelitum choningrilo, non penlo, pen nelitum lo piji. Lasi nelitum akemang abangke dak Langpher si headquarter la Jutang Raikom Amei ke bipo pusi nelitum mathalo.